1, 2, 3, probă de microfon. Apăs butonul recordofonului și mă gândesc cu jenă la arhiva audio pe care am creat-o celui prea înalt. Eu nu pot să vorbesc la telefon cu el. Îi trimit doar mesaje audio cu sens unic. Îmi dau și eu seama câteodată că expertiza sa în consiliere mi-ar fi vitală. Dar am apucat să-mi setez opțiunea la felul divine pe strict în caz de extremă urgență. Așa că trebuie să-mi păstrez minutele pentru la bătrânețe. Între timp, mă descurc cu virtutea botezului și, bine, cred că mă mai ajută și garderoba. Sigur, o convorbire telefonică cu Dumnezeu m-a costat jumătate din ea. Oricum n-aș putea să o vând, pentru că n-am achitat încă toate ratele la ea. Cum să încep? Azi am avut și o zi grea, tot am știu cât la gând, când fiii întunericului s-au dovedit mai vivaci. Poate n-ar trebui să mai înregistrez niciun mesaj. E și contraindicat când faci terapie cu produse cinematografice de ultimă generație. Dar parcă mi-a părea rău. Cel prea înalt e prietenos și mi-e drag de el. Joacă cinstit. Muzica pe care o trimite nu manipulează nici mintea, nici inima și de câte ori m-a sprijinit pe el, m-a susținut, cu tot cu bagaje. Bine, încep. Alo, tată? Și eu pe tine. Și mai sunt aici cu mine mai mulți care te iubesc. O să-l ascult și pe Daniel. Ți-a scris o poezie. Apoi să fii atent că îți dedicăm un cântec. 91. Bine. Bine le spun. Să rămân acasă. Scufundă în lacrimi, durere de suflet nelămurit. Cu dor de bucurii, de părtășii, aștept luminirea mea. Cu strigăți disperați de șoaptă seacă, înspre un vis ce șade încă înteacă. Nesăbuit, continui să gândesc măreț la împlinirea protecției de Dumnezeu. Se zvonește în depărtarea nesfârșită ecoul susului vânt întotdeauna și se apropie, iubind o lume răzvrătită, ce așteaptă să fie răzvrătită. Speranță ce moare la urmă, să moară împlinindu-se în Iisus, ce veșnic și are păstor în urmă și care de viață pe noi ne-a condus. Amin.
Quiero felicitar a la administración de este seminario en un aspecto en particular. Vreau să felicit administrația acestei școli cu privire la un aspect. Me da mucho gusto ver que entre los empleados de esta institución hay gente joven. Îmi place că între angajații acestei instituții sunt oameni tineri. Al menos he conocido a 3 de sus empleados muy responsables y muy comprometidos con la misión. Am cunoscut 3 persoane care lucrează aici foarte responsabili și foarte prinși în misiune. Por ejemplo, Florín en la biblioteca, De exemplu, Florin la bibliotecă. muy servicial. M-a servit foarte bine. Claudia, una señorita muy responsable. Tot așa, o tânără foarte, foarte responsabilă. Y Alina en la cafetería. Și Alina de la cantină. No sé ustedes, pero yo sí disfruto la comida cada vez que voy ahí. Nu știu cum e cu dumneavoastră, însă mie îmi place mâncarea de plăcere acolo. Felicidades por tener gente joven dentro del personal del instituto. Felicitări pentru că aveți tineri în personalul instituției. No conozco a los demás, pero creo que aquí prevalece un espíritu de compromiso con la misión. Deci nu știu pe ceilalți, însă se pare că aici există un angajament față de mine. Hace algún tiempo en la Universidad de Montemorelos, cuando mi esposa y yo éramos estudiantes, había una costumbre muy especial. Ceva timp în urmă, când eu și soția mea eram studenți, la Montemorelos exista un obicei special. Una costumbre entre los novios. Un obicei între îndrăgostiți, între prieteni. Yo guardo en mi Biblia Păstrez în Biblia mea una expresión de amor escrita por mi esposa en un pétalo de rosa. exprimarea dragostei pe care soția mea mi-a dat-o pe o petală de trandafir. En ese tiempo era costumbre que cuando iniciaba el sábado, ella le enviaba a él y él a ella alguna notita deseando feliz sábado y diciendo que le quería. Pe vremea aceea, înainte să înceapă sabatul, ea sau el își trimiteau câte o notiță, câte o hârtiuță care scria sabat fericit sau alte mesaje de genul acesta. A eso se le conocía como un feliz sábado. Și asta se numea sabat fericit. En ese tiempo las parejas no podían conversar mucho según las costumbres de Pe vremea aceea, perechile n-aveau voie să vorbească potrivit regulamentului școlii. Pero ustedes saben que para el amor no hay barreras. Că să știți că pentru dragoste nu există bariere. Înaintea dragostei nu se pot pune bariere. Siempre había manera de intercambiar mensajes. Tot timpul se găsea o cale prin care să transmiți mesaje. Ella me envió esto hace 33 años Sunt 33 de ani de când mi-a trimis fetala aceasta. y siempre la conservo en el salmo preferido de ella. Totdeauna o păstrez acolo unde este psalmul care îmi place ei. Esta noche quiero abordar un tema que tiene que ver con el amor. În seara aceasta vreau să ating o temă care are de a face cu dragoste. Quise incluir entre la serie de mensajes algo relacionado con esto porque aquí hay jóvenes. Am vrut să introduc în seriile acestea subiectul acesta pentru că aici sunt foarte mulți tineri. Y yo sé que para más de uno el corazón a veces late por ese sentimiento de origen celestial que se llama amor. Și știu că nu doar unul dintre voi are în inima acest sentiment, îi bate inima de acest sentiment ceresc care se cheamă dragoste. Sin embargo, la historia que vamos a contar hoy fue narrada por nuestro Señor Jesús. Fără îndoială, istoria pe care o vom asculta în seara aceasta a fost povestită chiar de Domnul Hristos. Tal vez nosotros estamos acostumbrados a verlo desde una perspectiva, pero hoy la vamos a ver desde la perspectiva del amor. Poate că am primit parabola aceasta dintr-o anumită perspectivă, însă în seara aceasta o vom primi din perspectiva aceasta a dragostei. Me gustaría que tengan en mente, antes de escuchar la historia, a quién fue contada en primer lugar esta historia. Mi-ar plăcea să știți, înainte să ascultați istoria aceasta, cui i-a fost adresată. Les invito a abrir sus Biblias en el Evangelio de Lucas, capítulo 15. Deschideți Biblia în Evanghelia după Luca, la capitolul 15. Y escuchen a quién fue dirigida esta historia y después escucharemos la narración. Și ascultați cui a fost adresată această istorie și apoi vom asculta istoria. Toți oamenii și păcătoșii se apropiau de Iisus ca să-L asculte. Și fariseii și cărturarii cârteau și ziceau, omul acesta îi primește pe păcătoși și mănâncă cu ei. Dar el le-a spus pilda aceasta.
en adelante continúa la historia. Și de la versetul 11 în continuare vine istoria. El a mai zis, un om avea doi fii. Cel mai tânăr din ei a zis tatălui său, Tată, dă partea de avere ce mi se cuvine. Și tatăl le-a împărțit averea. Nu după multe zile, fiul cel mai tânăr a strâns totul și a plecat într-o țară îndepărtată, unde și-a risipit averea după o viață dezgăvălată. După ce a cheltuit totul, a venit o foame de mare în țara aceea și el a început să ducă lipsă. Atunci s-a dus și s-a lipit de unul din locuitorii țării aceea, care l-a trimis la ogoare lui să-i păzească porcii. Mult a fi dorit să se sature cu roșurile de care le dau porcii, dar nu-i le dădea nimeni. Și a venit în fire și a zis, fiți argați ai tatălui meu belșug de pâine, eu mor de foame aici. Mă voi scula, mă voi duce la tatăl meu și îi voi zice, Tata am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta și nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Fă-mă ca pe unul din argații tăi. Și s-a sculat și a plecat la tatăl său. Când era încă departe, tatăl său l-a văzut și s-a făcut milă de el. A alergat, le-a căzut pe lumazul lui și l-a sărutat mâna. Fiul i-a zis, Tata am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta. Nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi, aduceți repede haina cea bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți-l în el de și călțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l. Să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Fiul cel mai mare era la ogor. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și joc. A chemat pe unul din rob și a început să-l întrebe ce este. Robul acela i-a răspuns. Fratele tău a venit înapoi și tatăl tău a tăiat vițelul cel îngrășat, pentru că l-a găsit iarăși sănătos și bine. El s-a întărâtat de mânie și nu voia să intre în casă. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre. Dar el, drept răspuns, a zis tatălui său, iată, eu îți slujesc ca un rob de atâția ani și niciodată nu ți-am călcat porunca. Și mie niciodată nu mi-ai dat măcar un ied să mă veselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău, care ți-a mâncat averea cu femeile desfrânate, e tăiat vițelul cel greșat. Fiule, i-a zis tatăl, tu întotdeauna ești cu mine și tot ce am eu este al tău. Dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm, pentru că acest frate al tău era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. A esta historia se le conoce como la historia del hijo pródigo. Această istorie e cunoscută ca istoria fiului risipitor. Sin embargo, esta noche la vamos a considerar desde la perspectiva del amor. Însă haideți să privim în seara aceasta din perspectiva dragostei această istorie. Porque este principio del amor es el que se destaca a través de toda la historia. Pentru că acest principiu al dragostei este cel care iese în evidență în toată această istorie. Por eso quiero que la consideremos como una hermosa historia de amor para nuestra enseñanza. Aceasta vreau să o considerăm o poveste de dragoste. Hay dos aspectos que voy a destacar de esta historia. Sunt două lucruri pe care vreau să le subliniez din această povestire. En primer lugar, aquí dice lo que el amor no es. Aici ni se spune ceea ce nu este dragoste. Con diferentes actitudes y ejemplos vamos a ver lo que el amor no debe ser. Prin diferite exemple sau în diferite atitudini o să vedem ce nu e dragoste. Por otro lado, vamos a considerar lo que el amor es. Pe de altă parte o să vedem ce înseamnă dragoste. Lo que es el amor mostrado de una manera objetiva en esta historia. Ce înseamnă dragostea arătat într-o manieră obiectivă în această istorie. Vamos a ver en primer lugar lo que el amor no es. Hai să vedem ce nu e dragoste. En esta historia nosotros encontramos en primer lugar que el amor no es egoísta. Observăm în această istorie, în primul rând, că dragostea nu e egoistă. ¿Con qué dramatismo se presenta esta verdad en la historia? Ce dramatic se arată lucrul acesta în această istorie. El amor a veces puede ser egoísta.
De multe ori dragostea poate să fie egoistă. Ese aspecto del amor, entre comillas, se vio de manera objetiva en la actitud de aquel hijo menor. Și tipul acesta de dragoste, cu multe ghilimele, s-a văzut în atitudinea fiului cel mic. Nosotros no sabemos el nombre de aquel joven, Nu-i cunoaștem numele acestui tânăr. tampoco sabemos la edad que tenía. Nu știu nici ce vârstă avea. Sin embargo, en la Biblia sí se mencionan algunos aspectos dramáticos en la vida y en la actitud de aquel joven. Însă în Biblie sunt menționate câteva aspecte dramatice din viața lui. A ese joven le interesaban más los privilegios que las responsabilidades en su relación con su padre. Lui îi plăceau mai mult drepturile și privilegiile decât responsabilitățile în relația lui cu tatăl. La Biblia presenta que inclusive le interesaban tanto los privilegios que hasta con reclamos, con exigencias pedía la herencia que el padre le Atât de daría. mult era interesat de drepturile pe care le are, încât a venit și a cerut lucrul acesta de la tatăl lui. A él no le importaron el impacto y el efecto que las palabras podían causar en el corazón de aquel padre. Nu i-a păsat ce efect puteau să aibă cuvintele sau atitudinea aceasta asupra inimii tatălui său. Realmente fue cruel, despiadado cuando le dijo, dame la parte que me A toca. fost o cruzime deosebită să vină și să spună, dă-mi partea de avere. En otras palabras, le estaba diciendo, no me importa tus sentimientos, lo que me importa es tu dinero. Adică i-a zis, nu pasă ce simți, ci îmi pasă ce ai. Îmi trebuie ce ai. En otras palabras, para ese joven, para él, el padre ya lo había sepultado en vida. Pentru tânărul acesta, de fapt tânărul acesta și îngropase deja tatăl. Era tal su egoísmo que no le importaban los sentimientos de aquel padre. Atât de egoist era că nu-i păsa de sentimentele lui. Noten que el énfasis de sus palabras estaban en el yo. Dame lo que me Dați-vă cât de corresponde. accentuate sunt cuvintele acestea. Eu, dă-mi mie. Dă-mi ce mi se cuvine. Muchas veces el amor puede ser de esta naturaleza, muy egoísta. Și de multe ori dragostea se poate întâmpla să fie de felul acesta. Foarte, foarte egoist. Yo veo en esta historia una comparación entre lo que no debe ser el amor y lo que el amor de origen celestial debe ser. Eu văd o comparație între ceea ce nu este și ceea ce este dragostea de origine cerească. En la actitud del hijo vemos la primera advertencia. El verdadero amor jamás es egoísta. Și în prima atitudine a fiului vedem aici o avertizare. Dragostea nu e niciodată egoistă. Aquel que piensa solamente en el yo sin pensar en el otro, no ama en verdad. Cel care se gândește mai întâi la el și apoi la celălalt nu iubește de fapt. Conocí el caso de un matrimonio Am cunoscut o pereche que cuando la esposa iba conduciendo su auto, un accidente tuvo en la ciudad. în care s-a întâmplat că pe când conducea mașina, soția cuplului respectiv, s-a întâmplat un accident, a fost un accident. Un accidente le puede ocurrir a cualquiera, Și un accident îi se poate întâmpla oricui. pero el esposo amaba tanto a su carro, tal vez más que a su misma esposa, Însă soțul își iubea atât de mult mașina, de fapt mai mult decât pe soția lui, que ofendió tanto a su esposa por haber tenido aquel că a accidente, jignit-o atât de mult că a făcut acest accident, que la esposa dijo, jamás vuelvo a tomar tu auto. încât ea a zis, niciodată nu o să mai iau mașina ta, nu o să mă mai să iau mașina. El amor de aquel hombre era un amor egoísta. Dragostea acestui om era o dragoste egoistă. Su auto era más importante que su esposa. Mașina era mai importantă decât soția lui. Por eso no me extraña que después de unos años ese matrimonio se dividió. Așa că nu mi s-a părut ciudat, straniu, că după câțiva ani această căsătorie să se destragă. Hace unos años me encontré con la dama y llorando me decía, pastor, M-am terminó. întâlnit după câțiva ani cu soția aceasta, cu femeia aceasta, plângând mi-a zis, s-a terminat. Y todo empezó por una actitud egoísta. Și totul a început cu o atitudine egoistă. Hay otro aspecto que se señala en la historia de lo que no debe ser el amor.
Mai avem un aspect semnalat aici în istorie despre ceea ce nu este dragoste. En esta historia se nos dice que el amor tampoco es irresponsable. În povestirea aceasta ni se spune că dragostea nu trebuie și nu este irresponsabilă. Noten cómo lo describe de una manera objetiva la irresponsabilidad de aquel joven. Uitați-vă în ce manieră concretă ne descrie irresponsabilitatea acestui tânăr. La Biblia dice que vivió en desenfreno, en turbulencia y en perdición. Zice Biblia că a trăit în desfrâu, în depravare și până la urmă spre pierzare. De una manera irresponsable malgastó todo lo que tenía. Și într-o manieră irresponsabilă a cheltuit tot ce avea. Malgastó su tiempo, los preciosos años de su Și a juventud. irosit timpul. Malgastó la fuerza de su intelecto juvenil, Și a irosit forța gândirii tineri. viviendo ociosamente. Pentru că a trăit în distracție. Desperdició su afecto entregándolo a rameras. Și a risipit afecțiunea împărțind-o cu prostituatele. Malgastó sus aspiraciones espirituales. Și a consumat toate sensibilitățile A spirituale. cambio de una vida de depravación. Și a terminat printr-o viață depravată. En realidad, la Biblia presenta que la vida de aquel joven se consumió por completo. De fapt, Biblia ne arată că viața lui s-a sfârșit, s-a scurs cu totul. Su vida se fue secando mientras la gastaba en el altar de la concupiscencia de la carne. S-a uscat și a uscat viața pe altarul acesta al plăcerii josnice. Todo lo que Dios lo había dado lo gastó, lo desperdició Tot ce irresponsablemente. a risipit, a pierdut. El amor no es irresponsable. Dragostea nu e responsabilă. El amor es cuidadoso con lo Dragostea que e Dios ha plină dado. de grijă față de ceea ce ne-a dat Dumnezeu. Yo siempre he dicho que para saber si una pareja está verdaderamente enamorada y guiados por Dios, Eu întotdeauna spun că dacă vrei să vezi dacă o pereche este îndrăgostită și condusă de Dumnezeu, recuerden que he trabajado los últimos 20 años en una universidad nu uitați că am lucrat în ultimii 20 de ani într-o universitate y he visto bastantes parejas establecer su noviazgo y și casarse. am văzut multe perechi care s-au format, s-au unit, s-au căsătorit. Y yo resumo mi orientación para con ellos en relación al noviazgo de la siguiente manera. Și eu fac un rezumat a ceea ce am observat eu despre prieteniile acestea în următoarea formă. Si tú quieres saber si tu noviazgo es guiado por Dios, nota lo siguiente. Dacă vrei să vezi dacă prietenia ta este condusă de Dumnezeu, logodna ta e condusă de Dumnezeu, urmărește următoarele. Si estás enamorado, debes ser mejor estudiante. Dacă ești îndrăgostit, trebuie să devii mai bun ca student, să fii un student mai bun. Debes ser mejor hijo y miembro de tu familia. Trebuie să devii un membru mai bun al familiei tale și al bisericii tale. Debes ser mejor trabajador en el lugar donde tú te desempeñas. Trebuie să fii mai muncitor acolo în locul unde lucrezi. Y sobre todo debes ser mejor miembro de iglesia, mejor hijo de Trebuie Dios. să devii un membru mai bun al bisericii de care aparții. El verdadero amor te debe motivar a ser responsable. Dragostea adevărată te motivează să fii mai responsabil. Cuando se vuelve irresponsable la persona, cuidado, porque a lo mejor no es verdadero amor. Când persoana începe să fie belăsătoare, atenție, pentru că s-ar putea să nu fie dragoste adevărată. Es probable que en lugar de amor sea un apasionamiento y ese no viene de Dios. Putea ca în loc de dragoste să fie așa o vâlvătaie, o flacără, și asta nu vine de la Dumnezeu. Sí, la persona apasionada se vuelve irresponsable en su familia, Persoanele pasionale se transformă în persoane irresponsabile în familia lor. en sus estudios y en su trabajo La muncă, la studiu, la școală y en su relación con Dios. și în relația lor cu Dumnezeu. El verdadero amor no es irresponsable. Însă dragostea adevărată nu e irresponsabilă. Hay otra característica del amor que no debe ser como lo presenta esta Mai historia. sunt alte lucruri despre cum nu trebuie să fie dragostea în istoria aceasta.
Yo veo en este relato una descripción gráfica de que el amor no es oportunista. Văd o descriere vizuală, așa foarte concretă, despre faptul că dragostea nu e oportunistă. El verdadero amor no se aprovecha de los demás. Dragostea adevărată nu profită de ceilalți. Veo esta descripción gráfica en la actitud de aquellos amigos, entre comillas, que encontró el joven en aquella provincia. Văd lucrul acesta în felul, în atitudinea, în felul în care s-au comportat prietenii acestui tânăr. Sí, mientras tenía dinero ese joven, los amigos no le faltaron. Cât a avut bani, nu i-au lipsit prieteni. Oportunistas, aprovechados. Niște profitori, niște oportuniști. Decían ser amigos, pero solamente para obtener beneficios de él. Ziceau că sunt prietenii lui, însă numai ca să obțină ceva de la el. Porque la Biblia dice que cuando todo le faltó, los amigos también lo abandonaron. Pentru că Biblia spune că în momentul în care i s-au terminat banii, l-au părăsit și prietenii. A veces hay personas que dicen tener un amigo o una amiga solo para aprovecharse de ellos. De multe ori se întâmplă că cineva are prieteni care doar profită de el. Yo sé que aquí hay muchos futuros pastores. Știu că aici sunt mulți viitori pastori. A veces los pastores tienen la tentación de establecer amistad más cercana y frecuentar más a personas que tienen dinero. Și de multe ori pastorii au tendința aceasta de a se împrieteni sau menține relațiile cu persoanele cu mulți bani. Tal vez en el fondo lo que se piensa es tratar de obtener algún beneficio con esa Și de amistad. multe ori gândul ascuns este ca să obțin felul acesta fonduri pentru biserică. Cuidado, porque el verdadero amor jamás es oportunista, jamás trata de sacar Aveți ventaja. grijă pentru că dragostea adevărată nu e niciodată profitoare. El amor es dar antes que recibir. Dragostea înseamnă să dai înainte să primești. Hay otra característica de lo que el amor no debe ser descrita en esta historia. Avem și alte lucruri despre cum nu trebuie să fie dragostea subliniată în istoria aceasta. Aquí dice que el verdadero amor no es celoso. Aici ni se spune că dragostea adevărată nu e plină de gelozie. Noten que la historia dice que cuando aquel joven regresó a su casa, Biblia ne spune că atunci când tânărul s-a întors acasă, especialmente el hermano mayor estaba afuera, fratele mai mare era pe afară. pero cuando se acercaba a la casa y escuchó que había fiesta y que había música, Însă când s-a întors acasă și pe când venea și a auzit că e o petrecere, se auzea muzica, y preguntó qué era lo que estaba pasando, și când a întrebat ce se întâmplă, cuando se dio cuenta que se hacía fiesta por su hermano a quien daban por muerto, când și-a dat seama că se dădea o petrecere pentru fratele lui pe care îl credeau mort, su corazón se puso celoso. a început s-a umplut inima lui de gelozie. El verdadero amor no es celoso. Dragostea adevărată nu e geloasă. El verdadero amor no tiene envidia de lo que a la otra persona le vaya bien. Dragostea adevărată nu e plină de invidie pentru că celuilalt îi merge mai bine. El verdadero amor no teme por rivalidad en otra persona. Dragostea adevărată nu se teme de rivalitate. Aquel joven sabía que su padre lo amaba y no quería compartir ese amor del padre para con aquel hermano que se había perdido. El nu vrea să împartă dragostea aceasta cu fratele lui despre care se știa că e pierdut. Estaba celoso, quería el amor solamente para él y no quería compartir. Vrea dragostea doar pentru el, nu vrea să o împartă. Uno de los matrimonios que recién se ha deshecho en los estudiantes de teología en mi escuela, Unul dintre cuplurile care s-au despărțit dintre studenții de la teologie din facultatea unui slujesc, me dijo la esposa, ya no soporto los celos de mi esposo. soția mea mi-a zis, nu mai suport accesele lui de gelozie. Esto se ha prolongado a través de los años y no puedo vivir más con un hombre celoso. Am încercat atâția ani, lucrul acesta s-a perpetuat de-a lungul atâtor ani și nu mai suport să mai trăiesc cu un bărbat gelos. El verdadero amor se basa en la confianza. Dragostea adevărată se bazează pe încredere.
Los celos son de origen del mal. Gelozia, invidia, își are originea în cel rău. Yo no sé cómo sea tu relación en tu matrimonio o en tu noviazgo, Nu știu care e relația ta în căsătoria ta sau în relația ta de prietenie pe care o ai, pero si esta planta venenosa trata de asomarse, esta planta llamada celos, însă dacă iarba aceasta, buruiala aceasta veninoasă caută să crească, buruiala aceasta numită gelozie, pídele al Señor fuerza y en el nombre de Jesús arráncala de tu corazón. cere lui Dumnezeu putere și în numele lui Iisus multă din rădăcină. Los celos no son de origen celestial. Gelozia nu e de origine cerească. El verdadero amor se basa en confianza, no en celos. Dragostea adevărată se bazează pe încredere, nu pe gelozie. Por otro lado, la historia presenta lo que el verdadero amor es. Însă, pe de altă parte, istoria aceasta ne prezintă și cum este dragostea. Recuerden que dijimos que el verdadero amor no es egoísta, irresponsable, oportunista y celoso. Am zis că dragostea nu este irresponsabilă, nu este oportunistă, nu este geloasă, Bueno, nu este egoistă, sí. O egoísta, irresponsable. egoistă, irresponsabilă, oportunistă, Oportunistă profitoare y geloasă. și geloasă. Pero ahora vamos a ver lo que sí es el verdadero amor. Însă acum o să vedem ce înseamnă adevărata dragoste. De manera particular, veo de una manera objetiva lo que es el amor en la actitud del protagonista principal de esta historia, que es el Padre. Se poate vedea în mod concret ce înseamnă dragostea adevărată în felul în care se comportă actorul principal al acestei povestiri, și anume tatăl. No es el joven que vivió perdidamente el protagonista principal de la historia. Personajul principal nu este tânărul, ci tatăl. Recuerden que la Biblia nos habla de Cristo. Nu uitați că Biblia ne vorbește, aduceți-vă aminte că Biblia ne vorbește despre Iisus. Y sin duda, en la imagen de aquel Padre se nos muestra el amor de Dios y de Jesucristo para con nosotros. Și fără îndoială, în imaginea acestui tată ni se arată felul în care Dumnezeu ne iubește, iubirea lui față de noi. Lo primero que yo veo en esta historia de lo que es en verdad el amor, Primul lucru pe care îl văd eu despre cum e cu adevărat dragostea, aquí dice que el verdadero amor es incondicional, no pone condiciones. primul lucru pe care îl aflu de aici este că dragostea adevărată este necondiționată, nu pune condiții. El verdadero amor no dice, yo te voy a amar si tú haces esto o aquello. Dragostea adevărată nu zice, o să te iubesc dacă vei face și acum urmează asta. Yo voy a hacer lo que tú quieres, pero si tú me das esto. Nu zice, eu o să fac ceea ce vrei dacă tu îmi dai următorul lucru. Yo te hablo por teléfono si tú me llamas primero. Vorbim la telefon dacă mă sun tu primul. El verdadero amor no pone condiciones. Dragostea adevărată nu pune condiții. Aunque reciba desprecio y ofensas de aquel a quien ama, Iar dacă ești disprețuit de cel pe care îl iubești, como la recibió el padre de la historia de aquel hijo, așa cum a fost disprețuit tatăl din această istorie, el verdadero amor permanece. dragostea adevărată rămâne, rezistă. Porque el amor celestial no pone condiciones. Pentru că dragostea cerească nu pune condiții. Imagínense cómo fueron las actitudes de aquel joven para con su padre. Gândiți-vă care a fost atitudinea acestui tânăr în față de tatălui. Aquel hijo prácticamente lo enterró en vida al padre. De fapt, l-a îngropat de vin. L-a îngropat de vin. Sin embargo, el amor del padre para con su hijo no cambió a pesar de lo duro de que fue aquel hijo. Însă dragostea tatălui față de copilul său nu s-a schimbat indiferent de cât de dur a fost experiența. Por otro lado, la Biblia presenta que el verdadero amor es inalterable. No de altă cambia. parte, Biblia ne arată că dragostea adevărată este inalterabilă. Nu se strică. Noten este aspecto descrito en la Biblia de una manera objetiva. Uitați-vă aici cum descrie Biblia în mod concret lucrul acesta. El amor del padre no cambió a pesar de las actitudes negativas del hijo.
Dragostea tatălui nu s-a schimbat în ciuda atitudinilor negative ale copilului său. Tampoco cambió con el tiempo que pasó sin verlo. Nu s-a schimbat nici odată cu trecerea timpului. A propósito, a mediodía alguien me comentaba que después de 6 meses va a poder ir a su casa en Navidad. Astăzi la prânz cineva îmi povestea că după 6 luni o să poată să meargă de Crăciun acasă. Y que se le hace mucho tiempo sin estar en su casa. Și că a trecut multă vreme de când n-a mai fost acasă. Yo le comenté que cuando mi esposa vino de Colombia a Montemorelos a estudiar, Și eu i-am povestit că atunci când soția mea a venit din Columbia, în Montemorelos, ca să studieze, ella tardó 6 años en regresar a ver a su familia. au trecut 6 ani până când s-a putut întoarce să-și vadă familia. Para entonces ya nos habíamos casado y cuando regresó llevaba a nuestra primera hija a Colombia. Ne căsătorisem între timp și când ne-am întors aveam deja o fată, s-a întors cu o fată în Columbia. Yo no pude acompañarle en ese viaje porque no había dinero, Eu n-am putut să merg împreună cu ea în călătoria aceasta pentru că nu aveam bani. pero el amor de sus padres seguía siendo el mismo. Însă dragostea părinților ei era aceeași. El tiempo ni la distancia pueden cambiar el verdadero amor. Nici timpul, nici distanța nu schimbă dragostea adevărată. Nu pot schimba. Eso pasó en el corazón de aquel padre. Și așa s-a întâmplat și în inima acestui tată. Ni las heridas que había dejado el hijo en su corazón cambiaron su afecto para con él. Nici rănile, nimic n-a putut să schimbe afecțiunea lui pentru fiul. Desde el punto de vista humano había suficientes motivos para olvidar a aquel hijo. Din punct de vedere omenesc, erau atâtea motive pentru care puteai și trebuia să uiți pe fiul acesta. ¿Acaso no había sido ingrato aquel hijo al marcharse sin importarle la condición de su Nu pusese padre? un ingrat când a plecat fără să spună nimic. En todo ese tiempo jamás mandó una carta para decir, aquí estoy por si mi padre muere. În tot timpul cât a fost plecat, a trimis o scrisoare ca să zică sunt pe aici, anunțați-mă dacă moare tata. ¿Acaso su vida libertina no era la vergüenza para ese hogar honorable? Oare viața aceasta libertină nu era o rușine pentru tatăl său acasă? El amor de aquel padre no era como el amor de una madre que me tocó conocer. Dragostea acestui tată nu e cum e dragostea unei mame pe care am cunoscut-o. En una iglesia que me tocó atender, una madre tenía una hija por la que sufría mucho. Într-o biserică pe care am slujit-o era o mamă care avea o fiică ce îi producea multă suferință. La hija había nacido en un hogar adventista. Fiica ei se născuse într-o familie adventistă. Sin embargo, en su juventud eligió un mal camino. Însă, la tinerețe a ales un drum rău. Tuvo un hijo fuera de matrimonio. Și a născut un copil în afara căsătoriei. Y por si eso no fuera poco, al rato tuvo otro más. Și ca și cum nu era suficient, a mai făcut-o. Y después otro más. Și a mai turnat-o. Y cada hijo que tenía iba y se lo llevaba a su mamá. Și fiecare copil care apărea era luat para ella seguir viviendo perdidamente. și ea continua să trăiască pierzare. Aquel día la madre me decía frente al féretro de ella. Și La madre de aquella muchacha me decía frente al féretro de ella. Și mama ei îmi spunea în ziua aceea înaintea coșciugului ei. Resulta que la hija andaba otra vez en vida perdida. Mergea din nou pe drumul acesta al pierzării. Iba con un hombre y tuvieron un accidente en una autopista. A mers împreună cu un bărbat și au făcut un accident pe autostradă. El auto se volcó y ella quedó con muerte cerebral. Și mașina s-a răsturnat și a rămas afectată de moarte cerebrală. O comă. Y la madre me decía frente al ataúd de aquella muchacha. Și mama ei zicea în fața coșciugului acestei fete: Pastor, lloro por una oración que hice hace unos días a Dios. Frate pastor, eu plâng pentru o rugăciune pe care am făcut-o acum câteva zile.
Yo ya no soportaba más tanto trabajo con los niños que mi hija me estaba trayendo. Nu mai suportam să tot muncesc pentru copiii aceștia pe care mi tot aducea fata mea. Y como yo veía que ella no corregía su conducta, Și cum am văzut că ea nu-și îndreaptă comportamentul, hace unos días con desesperación oré a Dios diciendo lo siguiente: câteva zile în urmă, plină de disperare, m-am rugat la Domnul și am zis: si mi hija no va a enderezar su vida, por favor, recógela, Dios, yo ya no aguanto más. Dacă fata mea nu-și va îndrepta viața, mai bine iei viața, Doamne, că eu nu mai suport. Y me decía llorando: pastor, nunca creí que Dios me iba a contestar tan pronto. Și îmi spunea: frate pastor, n-am știut că Dumnezeu să-mi răspundă, n-am crezut niciodată că Dumnezeu să-mi răspundă atât de repede. El amor de aquella madre tuvo un límite y se acabó para con su hija. Dragostea acestei mame a avut un cap și s-a terminat. Al punto que pedía: Señor, mejor recógela. Yo ya no aguanto más. Să ceară, Doamne, iau, pentru că eu nu mai suport. El amor de aquel padre que menciona la Biblia era muy diferente. Însă dragostea pe care avea tatăl din istoria aceasta e absolut diferită. El verdadero amor no cambia aunque reciba heridas profundas de parte de un ser amado. Dragostea tatălui acesta nu s-a schimbat chiar dacă a primit răni profunde. Por eso es que cuando en un matrimonio hay problemas, los pastores intentamos siempre la reconciliación. Din cauza aceasta, când într-o familie există probleme, noi pastori încercăm să producem împăcare. Porque el verdadero amor debe superar cualquier ofensa recibida y prevalecer por encima de ella. Dragostea adevărată trebuie să treacă peste orice ofensă pe care le să le depășească pe toate. En mi trabajo pastoral me ha tocado intervenir en muchos casos. Lucrarea pastorală pe care am avut de a face cu multe cazuri de genul acesta. Y bendito sea Dios que en la mayoría el verdadero amor ha prevalecido. Și slăvit să fie Domnul că într-o mare parte din aceste cazuri, dragostea adevărată a biruit. Jamás debemos permitir que las ofensas o las heridas cambien nuestro amor. Să nu lăsăm niciodată ca rănile, durerile să schimbe dragostea noastră. La actitud de aquel padre así me lo enseña. Atitudinea acestui tată mă învață lecția aceasta. Hay una tercera característica de lo que el verdadero amor debe ser. Există o a treia caracteristică a dragostei adevărate, felul în care trebuie să fie dragostea adevărată. La Biblia presenta al padre que amaba a aquel hijo de una manera objetiva muy preciosa. Biblia ne prezintă felul în care își iubea tatăl acesta copilul, într-o manieră foarte, foarte interesantă. Aquí dice que el verdadero amor es activo, actúa, no es pasivo. Biblia ne arată aici că dragostea adevărată este activă, nu pasivă, acționează. En otras palabras, cuando uno dice amar a una persona, se lo debe demostrar en palabras, miradas y actos. Așa că în momentul în care cineva zice că iubește, trebuie să demonstreze lucrul acesta cu privirea, cu acțiunile, cu cuvintele. El verdadero amor no solamente es un concepto mental, debe demostrarse a la persona. Dragostea adevărată nu este așa un concept mental, ci trebuie să se arate într-o manieră concretă, vizibilă. Elena White dice que el amor, que es una planta de origen celestial, debe cultivarse para que no se marchite. Că dragostea e o plantă de origine divină care trebuie cultivată. Y la manera de hacerlo es mostrándolo con palabras, miradas y actos. Así lo dice ella. Și Elena White zice că lucrul acesta se face arătând dragostea prin cuvinte, priviri și acțiuni. Por eso no podemos aceptar que un esposo o una esposa no le diga a su esposo y a su esposa que la ama todos los días. Așa că nu e de acceptat ca un soț sau o soție să nu-i spună celuilalt că îl iubește fiecare zi. A veces no tiene que ser con palabras. Nu întotdeauna trebuie să fie spus lucrul acesta în cuvinte. Sencillamente con miradas o con actos. Simplu, foarte simplu, cu o privire, o acțiune, prin acțiunile, prin fapte. Por eso pregunto yo en esta hora, ¿qué haces tú para demostrar tu amor a quien dices amar? Așa că acum, în clipa aceasta, vă întreb, ce faci ca să arăți celui pe care îl iubești și îl iubești?
Recuerda palabras, miradas Nu uitați o actos. cuvinte, priviri și fapte. Aquel padre cuando llegó el hijo, enseguida lo envolvió con tantas acciones de amor. Când l-a văzut venit tatăl, acesta l-a învăluit în atâtea fapte de iubire. No esperó a que el hijo llegase hasta donde estaba él, corrió a su encuentro. N-a așteptat să ajungă el, ci a fugit înaintea lui, în întâmpinarea lui. Se quitó su manto y lo cubrió. Și-a luat haina și l-a acoperit. Se quitó el anillo y se lo dio. Și-a luat inelul și l-a dat. Se fue a preparar una fiesta. A pregătit o petrecere. Y puedo imaginarme que mientras aquel hijo veía el movimiento del padre, Și închipui că fiul acesta, în timp ce vedea mișcările tatălui său, tratando de organizar la fiesta que se haría en su honor, felul în care organiza petrecerea care se făcea în cinstea lui, mientras escuchaba la música que se había convocado para festejar su llegada, când auzea muzica care fusese chemată ca să cânte pentru petrecerea aceasta, puedo imaginarme que el amor activo de aquel padre derritió su corazón. închipui că dragostea aceasta activă a acestui tată a topit inima. Puedo imaginarme a aquel joven llorando porque el amor de su padre Pentru că dragostea tatălui său lo estaba recibiendo a plenitud. a primit dragostea în toată plinătatea. El verdadero amor es activo. Pentru că dragostea adevărată e activă. Dios permita que en esta historia de amor podamos encontrar las advertencias de lo que no debemos hacer. Dumnezeu a făcut în așa fel încât în istoria aceasta de dragoste să putem vedea ce nu înseamnă dragostea, Pero también podamos encontrar la motivación y la inspiración del verdadero amor que debemos practicar. însă în același timp să vedem și felul în care este dragostea adevărată pe care trebuie să o practicăm. Recuerden que el verdadero amor es incondicional. Nu uitați, dragostea adevărată e necondiționată, El verdadero amor no cambia con las circunstancias y con el e tiempo. inalterabilă, nu se schimbă odată cu trecerea timpului sau cu circunstanțele. Y el verdadero amor se mantiene activo, expresando ese afecto al ser amado. Și dragostea adevărată este activă, exprimând afecțiunea față de cel iubit. No sé qué vas a hacer hoy para expresar tu amor a quien amas, Nu știu ce o să faci astăzi ca să-ți exprimi iubirea față de cel pe care îl iubești, pero no dejes pasar cada día sin hacerlo. însă nu lăsa să treacă nicio zi fără să faci lucrul acesta. Especialmente, acuérdate de expresar tu amor a quien nos amó de tal manera que envió a su Hijo para salvarnos. Și nu uita să-ți exprimi dragostea ta față de cel care ne-a iubit atât de mult încât l-a trimis pe Fiul Său ca să-l salveze. Dios nos bendiga. Să ne binecuvânteze Dumnezeu pe toți. Amin.